Kua tīmata rā ngā rōia o ngā whakatuaki ki te whakatakoto i ā rātou kōrero whakautu ki ngā whakapae a te Karauna e pā ana ki ngā tāngata tokowhā me ā rātou mahi i Te Urewera. Te uara tuatahi a te rōia o Tame Iti ki ngā kaiwhakawā 11, he whakatō i ngā whakapae a te ture. Tame Iti and at least two others had in their mind to commit mayhem. In fact, they say murder, cause grievous bodily harm, burn down substantial buildings. That's what this case is about. Hei tāna anō, he rerekē te noho tuawhenua ki te tāone. If you're in Ruatoria or Ruatoki, Urueras, and you're carrying a gun, no one, no one will blink. There is no evidence to support the Crown Foundation that any of these accused had a grand plan. Tāpiri atu ki tērā, ko te mahere whanake i a Tame Iti ki te huarahi porotēhi, ko tēnei waiata. But if you go carrying pictures of Chairman Mao. The point about revolution is you can't get change the Chairman Mao way, that's the point of a gun. You get change by winning people's hearts and minds. Hei wetewete i ana whakatau mō Tame Iti ko tēnei mātanga ki ngā tuhituhi me te hītori o te Tiriti. Me nā taumahatanga mahue mai ki runga i te iwi mai nā mahi raupatu whenua. Ma te hononga ataata, mai Cambridge ki Ingarangi. Mister Iti expresses it in a very flamboyant and theatrical manner. I think he's very media savvy. I think he also draws on another element too and the media magnify this and I think this is Pakeha fearfulness. Koinei hoki a Rau Hunt i mau ki runga i nā pikitia matahunahuna a te ture. He mātanga ki ngā mahi taituarā. He maha nā tau i roto i te rōpū tauā moana. Inā te pātai, he aha tāna mahi i konei? Inā te tono mēnā he hua anō ki te ako i tēnei rōpū ki tērā tūmomo mahi. Waste of your time. Why is that? Well, nobody in amongst the group had the skills to, to pursue a career in in the security industry, not in the Middle East anyway. Koia hoki tētahi o te 17 i hāmenehia i te tuatahi. What happened to the charges? They were dropped. E rua atu anō nā kaimataara ka tū ki te tautoko i a Tame Iti. Engari e kore a Tame Iti e tū ki mua i te kōti ki te ārai atu i aua whakapae. He ai ki tana rōia, kei roto kei nā ringa o te Karauna ki te whakapiri i ā rātou whakapae ki runga i a Tame Iti. Te āhua nei, hei te wiki e tū mai nei ka āriaria tēnei whakawā. Tini Molyneux, Te Karere.